Icelandic Waterline var stofnað hugmynd útflutning á íslensku vatni í miklu magni. Icelandic Waterline nú í samningaviðræðum við skipasmiðstöð smíði á 100.000 tonna vatnsverksmiðjuskipi. Þetta vatnsverksmiðjuskip hefur borð plastverksmiðju, það átappar vatni og flöskur, það framleiðir flöskurnar og það flytur vöruna tilbúna á markað. Ég þora fullyrða að ekkert skip í heiminum mun nýta betur þá ágangsorku sem kemur frá aflvélum skipsins en þetta skip. Gert ráð fyrir að fyrsta skip Icelandic Waterline verði tilbúið til siglingar 2017-18 og verði skráð á Nasdaq OMX innan 3 ára frá sjósetningu skipsins.